lorsque je suis arrivée dans la capitale, j'aurais voulu devenir une femme fatale. Mais je ne buvais pas, je ne me droguais pas, je n'avais aucun complexe. Je suis beaucoup trop normale, ça me vexe. Je ne suis pas parisienne, ça me gêne, ça me gêne. Je ne suis pas dans le vent, scène avant. Aucune bizarrerie, ça m'ennuie, ça m'ennuie. Pas la moindre affectation, je ne suis pas dans le ton. Je ne suis pas végétarienne, ça me gêne, ça me gêne. Je ne suis pas karatéka, ça me met dans l'embarras. Je ne suis pas cinéphile, c'est débile, c'est débile. Je ne suis pas MLF, je sens qu'on m'en fait grief. M'en fait grief. Bientôt, j'ai fait connaissance d'un groupe d'amis vivant en communauté dans le même lit. Comme je ne buvais pas, je ne me droguais pas, je n'avais aucun complexe. Je crois qu'ils en sont restés tout perplexes. Je ne suis pas nymphomane, on me blâme. Je ne suis pas travesti, ça me nuit, ça me nuit. Je ne suis pas masochiste, ça existe, ça existe. Pour réussir mon destin, je vais voir le médecin. Je ne suis pas schizophrène, ça me gêne, ça me gêne. Je ne suis pas hystérique, ça se complique. Oh, dit le psychanalyste que c'est triste, que c'est triste. Je lui dis, je désespère, je n'ai pas de goût pervers. De goût pervers. Mais si, me dit le docteur, se rhabillant, après ce premier essai, c'est encourageant. Si vous ne buvez pas, vous ne vous droguez pas, je n'avez aucun complexe. Vous avez une obsession, c'est le sexe. Depuis je suis à la mode, je me rôde dans les lits de Saint-Germain, c'est divin, c'est divin. Je fais partie de l'élite, ça va vite, ça va vite. Et je me donne avec joie tout en faisant du yoga. Je vois les films d'épouvante, je m'invente. Assez rentré dans la main du voisin, me sachant original. Je cavale, j'assume ma libido, je vais draguer en vélo. Maintenant je suis parisienne, je me s'y remène, et je connais la détresse et le cavale, le stress. Enfin à l'écologie, je m'initie. Et loin de la pollution, je vais tondre mes moutons. Et loin de la pollution, je vais tondre mes moutons. Et loin de la pollution, je vais tondre mes moutons. Mes moutons, mes moutons, mes moutons. Dans le Paris des petits quartiers, oubliez les touristes, les cartes postales et leurs vieux clichés. La tour Eiffel la joue aux yeux des passants, mais moi je vous emmène à Ménilmontant. Venez prendre un petit verre, vous êtes mes invités. Dans le Paris des gens ordinaires, on est plus souvent sur boulevard Voltaire qu'aux Champs-Élysées. La tour d'argent fait de l'œil au digne chaland, mais y a la goutte d'or rouge dîne en marrant autour de la table de la simplicité. Au marché de Belleville, on entend chanter les accents mélangés. Au bus de Saint-Ouen, l'esprit de Django plane sur les bistrots. À Barbès ou à même, je vais me ressourcer au milieu des parfums de fleurs d'oranger. C'est à Paris Montmartre que vous m'avez connu, vous allez découvrir les musiques de ma rue. Dans ce Paris, moi j'aime planer, loin des clichés, des cartes postales et des vacanciers. Les beaux quartiers vous sont familiers, mais là je vous emmène, vous découvrirez ces endroits oubliés qui me font tant vibrer.
sait. Je vais croquer ma femme en colimaçon comme à la maison. Marché des enfants rouges m'emmène autour du monde. Au métro Robespierre, tous mes potes vagabondes. C'est à Paris Montmartre que vous m'avez connu. Venez donc écouter les musiques de ma rue. Dans ce Paris j'aime me balader au gré des jardins, des portes cochères et des escaliers. Tous ces quartiers me sentent familier, avec des gens simples et de la sincérité. C'est le Paris que j'aime partager. Ils s'aimaient depuis 2 jours à peine. Il y a parfois du bonheur dans la peine. Mais depuis qu'ils étaient amoureux, leur destin n'était plus malheureux. Ils vivaient avec un rêve étrange, et ce rêve était bleu comme les anges. Leur amour était un vrai printemps, oui, aussi pur que leur tendre 20 ans. C'est la romance de Paris, au coin des rues, elle fleurit. Ça met au cœur des amoureux un peu de rêve et le ciel bleu. Ce doux refrain de nos faubourgs parle si gentiment d'amour que tout le monde en est épris. C'est la romance de Paris. La banlieue était leur vrai domaine, et ils partaient à la fin de la semaine dans les bois pour cueillir le muguet, ou sur un bateau pour naviguer. Ils buvaient aussi dans les guinguettes du vin blanc qui fait tourner la tête. Et quand il lui prenait un baiser, oui, tous les couples en dansant se disaient: c'est la romance de Paris, au coin des rues, elle fleurit. Ça met au cœur des amoureux un peu de rêve et le ciel bleu. Ce doux refrain de nos faubourgs parle si gentiment d'amour que tout le monde en est épris. C'est la romance de Paris. Solo. C'est ici que s'arrête notre histoire. Vous aurez de la peine à nous croire si on vous dit qu'ils s'aimèrent chaque jour, qu'ils vieillirent avec leur tendre amour, qu'ils fondèrent une famille admirable et qu'ils eurent les enfants adorables, qu'ils moururent gentiment inconnus en partant comme ils étaient venus. C'est la romance de Paris, au coin des rues, elle fleurit. Ça met au cœur des amoureux un peu de rêve et le ciel bleu. Ce doux refrain de nos faubourgs parle si gentiment d'amour que tout le monde en est épris. C'est la romance de Paris, que tout le monde en est épris. C'est la romance de Paris. Par précaution, on a beau mettre des croisillons à nos fenêtres, passer au bleu nos devantures et jusqu'aux pneus de nos voitures, désentoiler tous nos musées, chambouler les Champs-Élysées, emmailloter de terre battue toutes les beautés de nos statues, voler le soir, les réverbères, plonger dans le noir la ville lumière. Paris sera toujours Paris, la plus belle ville du monde, malgré l'obscurité profonde. Son éclat ne peut être assombri. Paris sera toujours Paris,
plus on réduit son éclairage, plus on voit briller son courage, sa bonne humeur et son esprit. Paris sera toujours Paris. Pour qu'à ce bruit, chacun s'entraîne. On peut la nuit jouer de la sirène et nous contraindre à faire le zouave en pyjama dans notre cave. On aura beau par des ukases nous couper le veau et même le jazz, nous imposer le masque à gaz, des mots croisés à 4 cases, nous obliger dans nos demeures à nous coucher tous à 11h. Paris sera toujours Paris, la plus belle ville du monde. Malgré l'obscurité profonde, son éclat ne peut être assombri. Paris sera toujours Paris. Plus on réduit son éclairage, plus on voit briller son courage, sa bonne humeur et son esprit. Paris sera toujours Paris. Bien que ma foi, depuis octobre, les robes soient beaucoup plus sobres, qu'il y ait moins de fleurs et moins d'aigrettes, que les couleurs soient plus discrètes. Bien qu'au gala on élimine les chinchillas et les hermines, que les bijoux pleins de décence brillent surtout par leur absence, que la beauté soit moins voyante, moins effrontée, moins flottante. Paris sera toujours Paris, la plus belle fille du monde. Même quand au loin le canon gronde, sa tenue est encore plus jolie. Sera toujours Paris. On peut limiter ses dépenses, sa distinction, son élégance n'en ont alors que plus le prix. Paris sera toujours Paris. Certains soirs quand j'ai du vague à l'âme, je me souviens des petits squares où on oublie ses peines et ses chagrins au soleil d'un après-midi à Paris. Les boulevards sont couverts de promeneurs et de curieux. Dans les gares, les voyageurs se pressent de la banlieue pour passer un après-midi à Paris. Sur la Seine se croisent des guinguettes et des bateaux-mouches. Sur les quais, elles sonnent un petit air de guitare manouche. Les 3 quais sont les refuges des marcheurs fatigués. Les terrasses sont des lieux de rencontre improvisés au hasard d'un après-midi à Paris. Quand j'ai du vague à l'âme, je me souviens des petits squares où on oublie ses peines et ses chagrins au soleil d'un après-midi à Paris. Les boulevards sont couverts de promeneurs et de curieux. Dans les gares, les voyageurs se pressent de la banlieue pour passer un après-midi à Paris. Sur la Seine se croisent les guinguettes et les bateaux-mouches. Sur les quais, elles sonnent un petit air de guitare manouche. Les 3 quais sont les refuges des marcheurs fatigués. Les terrasses sont des lieux de rencontre improvisés au hasard d'un après-midi à Paris.